Segini banyaknya, yang jawab salam dikit bener. Iya nih, Po, kayak ada orangnya, Po, ih. Ih, nah kenapa begitu ya, Po? Ya, harusnya kayak gini nih, Po. Gimana tuh, Po? Nasi ulam anget-anget, nasi ulamnya pakai opak. Iya. Jawab salam biar semangat. Orang Islam harus kompak. Nah, iya gimana kalau kita ulangin lagi kasih Iya, salamnya, Po? Ayo deh, Po, kita ulang deh, Po. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah, kan kalau gini kan cakep, Po. Iya, Po. Namanya jawab salam itu kan wajib hukumnya. Bener, Po. Iya kan? Buah salam enak dimakan. Cakep. Pohonnya tinggi di pinggir sumur. Yang jawab salam kita doakan banyak rezeki, panjang umur. Iya, amin. Bener, Po. Emang Iya. kalau jawab salam insya Allah panjang umur ya, Po, ya. Iya, alhamdulillah insya Allah ya, Po. Ini, Po, ngomong-ngomong rame-rame begini ada acara apa ya, Po, ya? Ya, Empo emang kagak tahu udah di mari. Nih, kagak Po, tahu, eh. Po, eh. Nih kita di Setu Babakan ada festival pantun Betawi. Eh. Oh, di dalam juga ada festival silatnya juga. Oh, iya, Terus di sini Po. ada kulinernya juga dari ujung ke ujung. Iya, ada yang bener, jual Po, kerak eh. telur, oh, banyak deh pokoknya. Po, rame banget deh, Po, ya. Ada encang-encingnya babe. Gimana kalau Iya. kita sapa dulu nih, Po? Iya, kita sapa dulu penonton sama dewan juri-juri yang terhormat nih ya. Beli tomat bertonton, ambil satu buat dimakan. Selamat datang para penonton di Festival Pantun di Setu Babakan. Iya, mantep, Po. Mantep, Po, emang. Kita kan udah sapa nih, Po, ya. Iya. Aduh, kita lagi bingung nih, Po. Lah, Empok bingung kenapa nih? Kesian, Po, mencang kita, Po. Ya Allah, Po. Oh, encangnya kenapa emang nih? Dia punya mantu nih, Po, ngerongrong, Po. Lah, ngerongrongnya bagaimana? Nih kalau mantunya punya duit nih, Po, nggak Iya. dikasih ke bininya. Kenapa? Dipakai buat judi, Po. Ya Allah. Yang lebih parahnya Nah, lagi yang nih, lebih Po. Parahnya kenapa itu, Po? Jalan buntu menuju taman. Iya. Dulunya bisa lewat, sekarang tembok. Iya. Punya mantu ternyata preman. Diselawat orang dipakai mabok. Ya Allah, zolim bener ya. Iya, Emang makanya udah tuh. Kelewatan, Po. Emang Yang deh, kayak Po. gitu Ya kita Allah. Kudu nasihatin pelan-pelan. Iya tuh, Po, bener tuh, Po. Kunci gembok, kunci bergantung, Cakep. Lame-lame dia berkarat. Orang mabok kagak ada yang untung, rugi di dunia, apalagi di akhirat. Iya bener tuh, Po. Iya, Po. Kalau orang mabok emang gak ada untungnya, Po. Kagak ada, Po, untungnya. Po, Apa nih, Po? Saya dulu pernah ketemu sama Po. Yang bener, Po. Tapi dulu saya ngeliat badan Po gemuk. Iya semana, Po? Serumah. Buset, tapi kok sekarang kecil bener kayak pensil alis. Ini kecil banget dong, Po. Iya, kenapa, Po? Empo pikiran. Bukannya begitu, Po. Ah, kenapa? Kucing kurus mencari ikan, ikan dimakan burung belibis. Badan saya kurus bukan kurang makan. Mikirin kontrakan, Po, dikit lagi habis. Iya elah, yang kayak gituan dipikirin. Iya, Po, nih, aduh, Po, cakep banget dah, Po, dari atas sampai bawah, Po. Iya, Po, mohon maaf nih, Po, eh. Iya. Kalau cakep emang saya dari lahir. Oh, Masya Allah, Po. Ini Iya. banget ya, Po, eh. Iya, nih juga buat para laki-laki nih. Iya, kalau Po. Mau nyari jodoh, Kayak gimana, Po? Seru nih, patah batangnya. Cakep. Ambil bambu buat tunjangan. Cari bini yang cakep tampangnya, biar nggak malu dibawa kondangan. Iya, kayak siapa, Po? Kayak saya, Po. Oh, yang bener, Po. Iya, laki mana yang nggak mau sama saya? Emang laki mana, Po? Gimana ya? Ya, Tahu gimana? deh. Nah, gimana, Po? Bingung sendiri. Nah, kita nih udah di sini ngomong mulu nih, Po. Capek gak, Po? Ya capek nih. Aus gak, Po? Aus bener. Iya, Po, kita juga capek nih, Po. Iya, ya. gimana Kan kalau- kita udah mantun nih, Po, ya. Heeh. Udah mantun tentang Setu Babakan. Iya. Mantun nasehat. Iya, udah tadi. Pantun humor, Nah, Po. kita bercanda tadi Iya gimana? kan? Jadi kita tutup aja nih, Po, Iya, ya. kita tutup aja deh, Po. Menjala mencari ikan. Di tengah lautan memakai sampan. Kalau saya ada salah, tolong dimaafkan. Karena manusia tak luput dari kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, mantap, eh.